Di ka masulod? Oh, Billy, good. Gamay. Ha? Kan, dago po, isulod kay. Para Bugat tayo. magbugat kayo? Oh. Sige lang. Oy. Oing. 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 Ba, di ka kadaog. Pahigda lang. Ha? Pahigda. Higa. Ano? Oh, anak lang. Higa. Bugat tayo eh. Sige lang. Kapoy? Oo, daghan na kayo tagkahoy. Dadakan kayo to na. Makay ka. Mari kay ka? Uy. Ibaan. Ano po? Gabok man yung isa, te? Ha? Gabok. Ha? Gabok. Gabok? Oo. Oo. Gamay gani na. Ha? Gagamay gani na. Puno na? Kung puno na, huli na to. Wala pa. Wala pa? Ha? Isunod pa. Isunod pa. Gagamay gani ni. Ha? Gagamay gani ni. Nali gani bugat. Bugat? Oh. Di gani bugat. Tumba man lagi. Ha? Tumba man lagi na. Di gani bugat. Oh. Ganda? Ay. Ada. Bulad na to nig-init. Uy. Ha? Bulad na to init. Bulad na to ni. Ito ni. Balik man. Balik. Balik jud. Balik man. Sulod. Nadili nakagawas. Ano nagagawa? Sulod na sako. Sulod lang sa to. Ito tayo. Bantay sundang. Sulod na sako. May mo na isulod sako nga gamitan pa maning tati. Ha? Gamitan pa maning tati. Yan na ni. Sundang. Ato Tua. Tua. No? Sudpod. Dili ni kay no. Kakay nani no? Botsi. Wala ni botsi nani no? Ha? Wala botsi nani. Auto ang no? Ganang wawa man bot sinanin. Na ato na na. Ha? O, sulod na na. Muli na ta. Kaya daghan na kayo tagkahoy eh. Ikaw na tayo. Okay. Da? Very good. Very good. Very good. Ikis ate. Kiss tate. Kiss ate, kiss. Ayuha, jadi hindi na uwan o. Ayan ko ya. Ay. Abang. Sabang ta kay huli na ta. Kay ligo na po ta. Ito na punta. Sa buhay. Sa buhay. Ligo-ligo lang. Ligo-ligo lang. Ay. Ay. Tumbal lagi. Tumbak lang. Tumbak lang. Oh! Tumbak ko eh. Ayo, full. Ya. Ay, dito. Kadali. Lada na yun. Sulod na na. Hindi pa. Diba? Ay, sunod mo na. Ay, di ba na sigo? Para ko sigo eh. Sigo lagi eh. Sigo lagi. Sigo lagi. Uy, sigo na po ito. Oh. Dalo ka na. Napodi. Napodi. Napodi na na. Likod. Ay, kaya uy. Oo, dito pa. Napodi. Naikot tayo. Ya. Dili na sigo. Anak dah. Sigo rana. Sigo lang ni.
Kanay gamay. Kanay. Siga. Sok ra dira. Ha? Sok dira. Kadayo. Kadayo ko. Kadayo na kayo. Kayo ha. Kayo. Kayo. Papalitan na. Bago school ako. Pila ka. Ano? Papalitan na. Lapis. Ayun. Kakailula. Payula. Uy, dugon na to. Sige. Human kan sekolah. Lagay yun ta. Sige. Ang talag. Dito lang namin. Ano ne? Oh, Sige. sige. Sige ah. Ah, sige ah. Ang sarago ng sila ko maglaag mo. No? No? Ay, Kahoy dahil ta. Nguha din ta kahoy dahil ta. Ang kaon din ta. Pipsi. ah. Okay kayo. Mak, bawa lah. Ha? Bawa lah. Oh, Na, petutahuman. Uli na ta. Yehey. kenapa? Hihi. Sunod ko din na. Kenapa? Oh, sis. Nak sigut no? Sigo jud. Sigut je. Ano eh. Ay, Ang motor? ha? Motor na to. Nadia. Aw. Wah, ulah mana ni? Kuan. Ikawak. Kasi hindi kawat ba? Ay, ulah man. Tak ulah benar. Wak-wak, no? Ha? Kau benar wak-wak, no? Abay. Ha? Ha? Tama na. Mana? Sabi. Kaya kulok doon. Lah. Hmm. Kayak Okay kayo. doon.